Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан! Бүгүн биһиги Россия норуоттара хайдах Саҥа дьылы бэлиэтииллэрин туһунан кэпсэтиэхпит. Сахалар. Сахаларга Саҥа дьыл иккитэ бэлиэтэнэр. Бэсин сүрбэ биир күнгэр ыһыах, ахсынньы тут биир күнгэр Саҥа дьыл. Ыһыах сүрүн бырааһынньыгынан ааҕыллар. Бу күн норуот айыыларга сүгүрүйэр, сыл үчүгэйдик аастын диэн баҕа санаатын этэр. Бырааһынньыктааҕы остуолга үтэһэ, кымыс, онтон саламаат ууруллар. Бүрээттэр. Бүрээттэр аан ыйдааҕы Саҥа дьылы уонна Илиҥҥи Сагаалган диэн бырааһынньыгы олунньу ыйга бэлиэтииллэр. Үрүҥ ый күнүнэн ааҕыллар. Кинилэр Саҥа дьыллааҕы түүн үс эргимтэ сири тула оҥорон Баллин хаама халлааннааҕы баайдарыгар итэҕэйэллэр. Кини алгыһын ылаары халлаан сырдыыта уһуктан, дьиэҕэр уот уматыахха наада. Бу кэмҥэ киһи харахтарын хатанан сытар буоллаҕына Саҥа дьылга дьолу баҕарбат. Чеченнэр. Россия саамай үрдүк харыйата Грознай куоракка турар, үрдүгэ 4 метрэ. Сорох сирдэргэ Саҥа дьыллааҕы джигитовка, овтар ат сүүрүүтэ буолар. Атын омуктар курдук, чеченнэр үгэс буолбут кухняны ытыктыыллар. Ол иһин жижик галнаш уонна чапалгаш диэн аһы астыыллар. Ассистеннар саҥа дьылларын тохсунньу 14 күнүгэр ылаллар. Ону таһынан бүтүн Россиятааҕы бырааһынньыгы эмиэ көтүппэттэр. Ол күннэргэ кинилэргэ үгэс буолбут шашлык уонна араас пирог буһараллара. Осетин биир былыргы үгэһинэн уот оттооһуна буолар. Эр дьон абааһылары үүрэн салгыҥҥа ытыалыыллар. Манан биһи биэрибит түмүктэннэ. Биһини кытта биэргэ буолкутугар махтал. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан итиистин эҕэрдэ! Аныгыскы сылга көрсүөххэ диэри!